Ианакәзаалак арра маҵзура ахысра ахаҵа изы уалԥшьак иаҩызан. Иахьа зуалԥшьа назыгӡарц зҭаху арԥарцәа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Урҭ зегьы Ахьӡ-аԥша апарк аҟны иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәеит. Ҳтәыла араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҿы агәаҭара иахысыз аҿар аҵыхәтәантәи рыхәаԥшра мҩаԥысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еицҵоу арратә комиссариат аҟны. Аԥхьатәи ааԥхьароуп ҭагалантәи. Ареспубликатә комиссиоуп ари. Иахьа инаркны арра ргара ҳалагоуп. Аҵараиурҭа иҭоу абакалавр ҳәа изышьҭоу аԥхьатәи рҵара, убри иҭанаҵы арра иаҳгаӡом. Аҳәынҭқарратә университетқәа арра иаҳгаӡом. Егьыс ахатәы аҵараиурҭақәа, урҭ аҳгоит. Высшее образование ҳәа изышьҭоу инагӡаны измоу аҵара, урҭ шықәсык, ашкол иалгаз шықәсыки бжаки. Урҭ зегьы комиссиа анахыслак, Министерство обороны ҳәа изышьҭоу ахь ирцоит, убра иахысуеит, акарантин ҳәа изышьҭоу, аучебка ҳәа изышьҭоу иахысуеит, убри нахыс ршара иалагоит архәҭақәа рахь. Аррахь инарыԥхьо аҿар еиуеиԥшым амедицинатә уадақәа ирыҩнысуеит. Уаҟа рхы инаркны ршьапаҟынӡа аҳақьымцәа игәарҭоит. Аӡәыр игәабзиара дахашшаауазар, ашәҟәы аҿы иадырбоит. Едик, агәабзиара аганахьала ажалабаҳак румоума? Ааи. Иоухьоума ахаан? Ааи. Ибзиоуп даара, уаҳагьы Анцәа изааимгааит ачымазарақәа. Аррахь инарыԥхьо аҿар рыбжьара иҟалалоит згәабзиара уашәшәыроу. Амедицинатә комиссиа ахантәаҩы Аслан Џьопуа игәаанагарала, аҿар ргәабзиара зыхҟьо аспорт зыҟаҵара ахьрымам ауп. Ауаҩы абаҩрҵәыра зыцәмаҷхаз, уи нас ахылҵ ҟало. Акы ивамсыр ауӡом, игәабзиара аганахьала акы иламкьакьар ауӡом. Зегьы рхы иҭоу еиԥшӡам, ргәы иҭоу еиԥшӡам, убри зегьы-зегьы ҳанрыцәцәажәан, ишьақәыргылан, абри иахьцо аррагьы, сара усазҵаауазар, ари аԥсҭазаара ашколуп ҳәа исыԥхьаӡоит, уи аҷкәынцәа зегьы ахысроуп, уи аԥсҭазаараҿы иднарҵо рацәоуп, убри аганахьала абри рпатриотизм иҵегь иацзар сҭахын сара усазҵаауазар. Ахаҵа иԥсҭазаара аҿы арра маҵзура ахысра ԥышәа бзиак изаҩызоуп, зыԥсадгьыли зыжәлари бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ахаангьы дацәхьаҵуам ахаҵа иуалԥшьа анагӡара ҳәа азы иԥхьаӡоит арра маҵзурахьы инарыԥхьаз Рудольф Џьахмазиа. Арԥыс арра дымцар ауам, иара иус ауп, итәыла ихьчароуп, иреижьҭеи. Данилак аҵара далгар аррахь дымцар иауам. Сара сгәы ишаанаго ари аибашьра ҳабацәа, ҳабдуцәа, ҳашьцәа еибашьуан, уажәы ҳара ҳамцар иԥхашьароуп, уи ҳара иаҳуалуп. Амедицинатә гәаҭарақәа мҩаԥысуеит ԥхынҷкәын 28-нӡа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.